Channel Minang Padang TV, edisi baraleknyo Farel dan Debbie, Kuta Lagu Cik Uda. Nah, sanak, kini Ontin alah barado samo Uni Desi atau Bu Desi. Tanyo lah, misalnyo. Iya. Ibu, Bu Desi selaku tantenya. Oh, tantenya. Nah, itu dah sanak. Ini langsung sajo awak tanyo. Jadi, Bu Desi sebagai tante nak doro atau marapulai? Marapulai. Jadi harapan Bu Desi jo pesannyo untuk marapulai apo tu? Semoga Farel dan Debbie menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, ya, dan mendapatkan keturunan yang soleh solehah. Amin, ya Allah. Alhamdulillah. Jadi kalau menurut Uni Desi, sosok nak daro atau marapulai tu di muko Bu Desi seperti apa sih anaknya? Anaknya kocak sekali, karena Farel ni anak tunggal ya. Kami punya saudara perempuan empat orang, punya anak satu-satu. Nah, jadi anak nan Uni Desi, anak yang ketiga dalam keluarga tu yang perempuan, yang sudah minantu anak perempuannya dua. Jadi satu-satu kami. Jadi Farel ini harapan kami supaya dia dapat mendapat keturunan agar dapat Menimbangkan keturunannya, ya. Keturunan dan dapat pula kami menimbang cucu, ya. Alhamdulillah, ya Allah. Ya. Nah, di sana, Damalin sendiri ado nak ingin nio ditanyo? Ya, Bu Desi. Ya, kalau tadi Ontin lah batanyo, kini Malin lai. Bu Desi, mancaliak si Farel jo si Debbie tu lah berbahagia, lah sanang si Bu Desi. Balo Bu Desi tu, baa rasonyo Bu Desi mancaliak kaduo ko? Sangat senang sekali melihat mereka, karena mereka sudah berteman selama 6 tahun. 6 tahun, lai malapor ya ka Bu Desi? Lai, malapor. Acok Debbie tu datang ka rumah. Datang maminta sumbangan tu langsung. Batamu. Oh, batamu. Tu PDKT, nak. Oh, cuma bujuak-bujuak Bu Desi, supayo nyo masuci Farel. Kali nak baitu dah. Ndak. Oh, nak baitu. Jadi, dah, nak. Tante si Farel ko, ado di Padang ko kan baduo kami. Terus mamanyo ciek. Jadi batigo-tigo. Dan kalau Farel pai kamari, kami karano ndak ado anak padusi, jadi dapek anak padusi ko sanang bana ati. Babaok raun tu kalau di Paka Padang nyo. Abih tu Farel, kalau Farel di Jakarta, nyo baok lo raun dek mintuonyo. Dapek anak bujang kami mah, cak. Tapi kalau macam tu, kok inyo kalau si Debbie acok mau datang ka rumah Bu Desi mamuji-muji. Kalau ni Tina datang patang, kok nak baco je dah. Ayo, nak Tina nak malapor lo datang patang tu. Iyo, awak datang mangkok pintu je nyo, boleh. Agiah lah, Bu, agiah lah, Bu. Iyo. Ado lah, jangan. Ko Bu Desi ko ibana sangat berbahagia, mancari kebahagiaan dari nyo sebagai tante ko, tentunyo lah lapeh pulo tugas yo, nah. Iyo. Indak ado kata-kata nan diucapkan selain berbahagia. Itulah. Untuk dunsanak-dunsanak, taruih turuikan kami ko tetap di Kucindan Minang Padang TV edisi baraleknyo, Farel dan Debbie. Kuta Lagu Cik Uda. Baik, Bapak dan Ibu hadirin yang berbahagia, kita juga kehadiran seorang bintang dari SMK 2. Kucindan Minang, Kuta Lagu Cik Uda, nah, di sana. Jadi, kini ko Malin lah dapek pulo babincang-bincang ko, kalau lah dapek Malin pacik tadi, mama jo papa dari si Debbie dari anak daro. Ma, Pa. Ya. Iko si Debbie ko maimbau dari ketek mama jo papa, ya, Pak, ya? Ibu. Ibu jo papa, Pa. Mancaliak kebahagiaan si Debbie, dari ketek digadangkan, kini lah gadang, lah dapek pulo nan ka manjagonyo, lah lapeh lo raso tangguang jawab dari apa, Pa, Pa? Ambo sebagai orang tua tentu ya bersyukur ya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi lah bertemu lagi pelajar, terus masa sekolah, masa kuliah, Kini alhamdulillah, lah batambah jodoh. Amin. Ya, dengan lah bajodoh, ya, mudah-mudahan menjadi rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Nah, tentu kami sebagai orang tua sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan lah batambah jodoh. Itu, Pak. Nah, Pak, iko kan kalau di Minang ko yang datang untuak ka rumah si Farel kan itu keluarga padusi dulu. Waktu pertamo si Debi mangecek ka Apak, Apak, urang tuo si Farel nyo datang Apak ka rumahnyo. Baa raso parasaan Apak waktu itu tu? Atau dari mama, mungkin dari mama? Dari mama, baa parasaan mama? Surprise. Ndak takajuik mama tu? Ndak nak, walau di persiapan, ndak nak, ndak model itu lagi. Ndak. Awalnyo kan anak-anak tu bakawan, kan panjang prosesnyo. Ya. Bakawan sagalo macam, jadi nyari persahabatan. Kemudian, ya, 2015 kami pai umroh. Jadi lah lamo juo kan. Pulang umroh Debi carito. Kalau nyo badoa di Tanah Suci, kalau memang Farel jodohnyo, nyo badoa ka Tuhan, dakek anak nyo. Tapi kalau ndak Farel jodohnyo, jadi dijauah hati dari Farel. Tapi banyak situasi, kesempatan yang mambuek Debi semakin dakek di Farel. Nah, gitu. Jadi, itulah yang namonyo jodoh. Jadi, untuk ibu, alhamdulillah, mancaliak Farel, urang taat baibadah, itu yang paling utama. Kemudian santun, penyayang, ditambah dengan pekerjaannya yang lah mapan, urangnyo gagah, alhamdulillah, itulah berkah untuk kami untuk manitipkan anak ke depannyo. Jadi, artinyo, untuk persiapan dunia akhirat tu, jadi, alhamdulillah. Di sini lapeh, nah. Nah, mungkin ado tanyo mungkin ka Mama. Kalau mungkin ado ndak harapan dan pesan untuk kaduo mempelai? Ya, harapan kami kalau rumah tangga kan, baa namonyo tu, ndak selalu jalan mulus. Ndak selalu berjalan dengan baik. Gitu kan. Jadi, kami berharap anak-anak ko bisa menjalankan rumah tangganyo dengan baik, dengan sabar, saling terbuka, saling jujur, kemudian saling menghargai, saling sayang, gitu tadi. Nah, kemudian, ya itu tadi, mudah-mudahan kaduonyo samo-samo saling mengingatkan dalam ibadahnyo. Pak, bara panio cucu ka kadang sabaro ni. Wah, itu, malah ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan. Ciek Nan Minang. Puta lagu Ciek Uda. Nah, sanak, kini Ontin alah basamo urang tuo dari Marapulai, Fahrelza Hidayat. Fahrelza, Ujo, Ujo. Pakai L. Ujo. Fahrelza Hidayat. Eh, jan mambuek berang ama Marapulai yo. Duo ikua kambiang dulu tu mah. Di kau lah tagak gala patang. Iyo, sia? Namonyo Sutan Basa. Alah, Sutan Basa, Sutan Basa. Sutan Basa. Sutan, bukan Basa, Sutan Bandaro. Ah, itu, eh. Sutan Bandaro. Ini kan dia Jan dialiah-aliah supak urang. Yo, cupak taragak. Cupak jan sampai. Gantang di ateh janjang, jan malin tatilantang tagak surang. Indak, jadi galanyo ko Sutan Bandaro. Buk, kalau mancaliak gala diagiah lo dek mamak tadi malam, Sutan Bandaro. Iyo, Sutan. Itu kalau di adat Minang tu kan, itu awak melestarikan budaya Minangkabau, Buk. Iyo. Memang Ibu setuju nyo di gala, memang lah itu tujuan dari Ibu. Memang, kebetulan ado ni mamaknyo, itu galanyo alah maningga. Jadi, nan gala tu lah abih. Ah, kini wak buek galanyo lah itu, gala nan dari kaum dulu tu. Jadi, alah abih. Ndak ado gala sakalian gala lai. Sutan Bandaro. Dipindahan nan maningga tu, Ah, iyo. Ka Farel tu. Iyo, jadi, Bu, Ibu Wisda, Iyo. Bu, mancaliak partamo si Farel, pasti ngecek ka Ama, Ma. Iyo. Ma, awak iyo ka manikah samo si Dedi, Ma. Iyo. Baa rasonyo Ma mandanga kato-kato anak partamo tu? Gadang ati. Oh, nio minantu, buliah manimbang cucu lai. Berarti Mama lah lamo kenal samo si Dedi? Alah, lah 6 tahun. Leh, cok nyo buek randang ka rumah. Weh, banyak pulang acik banda. Lah baso leh, buek randang baluik nyo bawa. Indeh, alah, mandeh. Randang baluik. Dari Batusangka. Oh, randang baluik, yo. Ah, randang baluik, yo, baluik. Kalau ni tindak randang baluik, apa tu? Tangannyo sih buek randang baluik. Kapatang Ontin tagak-tagak di muko rumah Mama. Ah, nak ado dibukanyo pintu dek Mama. Yo, Ontin mambuek ember. Bu, baa parasaan Ibu kini mancaliak anak tu? Yo, sanang bana. Ah, mudah-mudahan jadi keluarga sakinah, mawaddah warahmah, bahagia langgeng sampai akhir hayat. Din? Ah, istilahnya, ibaratnyo anak nan surang kini lah baduo, anak nan baduo kini, keluarga nan surang kini lah banyak, iyo, kalau banyak, gitu basamo. Jadi, harapan Mama ka Munto, ado ndak pesan terkhusus jo harapan? Ah, Mama ado harapan pesan khusus. Mudah-mudahan nyo sehat walafiat dan langgeng rumah tangganyo dan dapek momongan capek. Alhamdulillah. Ah, Mama itu banyak. Nan diarokkan. Ah, nan diarokkan bana. Ndak, Ontin se lah, momongannya, Pak. Jadi, Mama ndak talok manggendong, Ontin jo, Pak, tu barek bana. Makannyo banyak, Bu. Eh, banyak. Urang makan tigo kali sahari, inyo anam kali sahari. Duo kali. Duo kali. Alun pai ka pasa lai, bali ko, bali tu, bali ko, bali tu, bali tu. Atau bagendong biko, bagendong. Kursi kalau naik otonyo ka harus bali duo. Ndak berang sopir. Iyo, sopir. Jadi itulah dunsanak perbincangan dan gurauan awak jo Mama, indak sabarang ko dunsanak. Jadi untuk dunsanak tetap di Kucindan Minang Padang TV, spesial Baralek Galangnyo Farel dan Dedi. Kucindan Minang, puta lagu. Ah, jo Mama pasti samo. Kucindan Minang, Kucindan Minang, puta lagu. Ya, makasih. dusun, rila jo maaf kami titip. Kami bamain mudo-mudo yo sanak. Yo, yo, yo.